Hola, ¿qué tal chicos de YouTube? Nuevamente el Caballero de la Noche. Y pues bueno, vamos a reparar este vehículo Tida, perdón, el cual recibió pues un golpe por acá atrás. Toda la parte de atrás está descuadrada, todo lo que es la parte de la tina se metió, se sumió. Vean cómo quedó. Toda esta parte pues está metida. Hay que sacar el golpe. Lamentablemente en estos coches ya no les ponen lo que conocemos como alma, cada vez los hacen el chasis más diferente. Vean aquí como el mismo golpe botó la calavera, por lo mismo de que hay que sacarlo todo lo que es la parte de abajo. Pero sí fue un señor golpe, la tina toda se alcanzó a doblar parte de abajo. No toda, afortunadamente no es tan tan fuerte, es aparatoso más que nada. Perdón. Y vamos a sacarlo. Así está el golpe, vean cómo está doblada y la pieza está para acá en vez de que esté metida. Entonces vamos a sacarle el golpe a este carro. Y bueno, vamos a pasárselos poco a poco como lo vamos sacando, pero sí hizo un poquito fuertecito. Quedo pendiente hasta aquí su amigo el Caballero de la Noche.